Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hayring ti wagwagan iti batog ti pagtrabtrabahwak kati bakit? Agkasapulan da kano iti sales lady. Anya kumaitan, hiring da? Kat ag-apply ka Ay nawaw. Diyak kaya ti agbalin a sales lady, Russell. Di ka man bakit? Pagtrabahwam nga no amin nga ibagak kat di mumut kaya. Ada tinabirukak at trabaho klakay. Ay nawaw. Anya mo ta trabaho dita? Online job. Agbuya ka laang tapno agsweldo ka. Andaya mat kasta. Kada Ti ko natin nakasarita kat dakkel kanon tin na i-withdraw na. Iso nag-registerak meten Daytan samot di adda mabaybayadan. Wen, ada ti 2,000 apuunan. Ngem agsublin tumetla adagos lakay. Iso ti imbaga ti nag-imbita kanyak. Ay, kita am abakit. Narigat ni may scam. Iskam met nga ibagbagam si ka, Russell. Saan nga iskam ti trabaho kanya? Nay, nagkapuan ti lechon baboy, bakit? Kat ginatang ko Adda kwartam? Di mat imbaga keng ka nga ada ti trabaho iti online. Naala kon ti umuna aswildok. Mangibang ko aktumanen iti dakdakkel no kwalakay. Ay, kita am abakit. Awan ti easy money. Ay na, legal day di akumpanya. No siyak ti sika, ag-register ka matan. Tapno saanan amasapol nga agbambanok ka nga agtrab-trabaho. Asino mat ti adda kumpanya na amayat nga agpaluging ay? Ag-member ka nga min atap no maamuam lakay. No siyak, saan apulos? Diyak kayat ti kasta trabaho? Okay. Ada kang kadayta no kayat mo ti agbambannog. Choice mo matan dayta Ay, kasano ngayon dayta? Diyak matan mairwar ti kwartak. Diyak matan maiwithdraw. Ay, masapul gayam nga ada ti maimbitang ag-register mo't. Sakit dakkel ti indeposit ko. Nay, adan samot parikot mo bakay? Kasano mo ngamin lakay. Diyak matan mairwar ti kwartak. Masapul ka nung ada ti imbita ak nga ag-register. Anya? Kasano dayto yun? Sakit dakkel mat ti indeposit ko. Kunak to paiken ka. Ang mga nupod no ti atap ko nga iskam day ta trabaho. Sana mabalin lakay. Kakaisuna akwartak dayjay. Asino nga tati mabalin nga imbita ak nga ag-member mo't. Pangasim di ka akar-aramid iti kalukwan. Kaasimot na kiti maimbitam no may law anda gapukin ka. No awan ti maimbitak, awanan Jakon mairwar ti kwartak. Awanan logi ka. Naloko kan. No nag-apply ka kung maidi ibagbagakin ka, di nasayaat ko Saan ka kumangagparparikot ita? Sana mabalin. Jak ipalubos ang masayang ti kwartak lakay. Awan aramidam kasinsintot say. Awan kasinsin, apay ka deng. Awan pa'y nabiru kam apagtrabahuam. Awan pa'y nga rod. Agbirbiro kak pa'y laang. Ada amok ang mabalin mo apagtrabahuan kasinsing. Anya dayta? Dayto ni I-download mo dayto nga application iti cellphone mo. Ag-register ka kasinsin. Kasano ngay nga agsweldo ak dita kasinsen? Agbuya ka laang kasinsin. Ngamsakbay ama kapag rugi ka. Masapol nga ada deposit mo at 2,000. Ay nawaw, nagdakkelan kasinsen. Kasta talaga. Ngamdakkel tumat ti maswildom no kwa. Anya ngay, mayat ka kaday. Nalakalaang dayto at trabaho kasinsen. Panunutek pa'y man kasinsen. Okay, ada kang kadayta. Kumusta nga ti trabaho nga ijayjaya ti kasinsin mawanak ka? Nakadesisyon ka ka din? Kasla agdwa-dwa ak nga rod tatang. Kung ako man no dakkel ti masweldom ijay.
Dinamag ko tigayim ko, kat naibaga na anarigat ka numot gayam tag-withdraw itikas di at trabaho. Nag-member ka no ngam nalugi mat. Masapul ka no ngamin nga adda ti maimbitam nga ag-register, sakbay ang maka-withdraw ka. Anya, Panagkunayo tatang, husto laang nga tano saan akon nga ag-member. lukas ta timbaga ti gayem mo. Nasaysayaat no saan laang anak kao. Ang mga numalugi ka matakas ken kwa na. Sapay nagrigat agbirok iti kwarta ita apanaway. Adda akmanen kasinsen. Kumusta ngay? Ag-member ka ka din? Pasensya kan kasinsin, ngam saanan. Diyak kayat ti ag-member iti day tatrabaho. Narigat ka numat ko na tigayim ko nakapadas. Ay nawaw. Asino matagayam mo? Kasano ko maanarigat? Kat no naglakalaang may... Dakkel pa'y ti income no kwa. Agaplayak latan ijay sentro kasinsin. Sayang mo't. Diyak kayat ti maiskam kasinsin. Iskam mo't nga ibagbagam dita. Saan nga iskam ti ijajayak at trabaho kang kanya? Awan mo't laang pagpuuna kasinsin. Pasensya kan talaga. Anya ti umay mo gatangan, kate. Sa anak agumatang na Leticia. Anya ngay nga raw. Imbitaan kayo nana. Ijay. Pagkwartaan nana. Adda ti touchscreen a cellphone yaw. Saan ka day? Ay kaadda ah. Apay ngamin aya. I-download yun dahito yung application. Sa kayo ag-register nana. Ay nawaw. Anya ngay dayta. Pagkwartaan nana. Iso ti paggapgapuan ti kwarta may. Iso akitaan yaw. Uray sa anak nga agtrabaho kat adalat ta kwartak. Aya. Kuun! Iso na lang tamasapul ti 2,000 apuunan. Mabalin mo lang anayunan nana. No dakdakkel ti puunam, dakdakkel tumet ti income mo. Ay nawaw. Kaslamayat dayta ah. Ay wala, mayat talaga nana. Nalakalaeng. Anya ngay, kayat yaw ti ag-register. Ay wan. Ngam complete tuwak pa'y ati 2,000 apuunan. Umay kanto dito istor ko inton lunays ta isuro na kwan. Mayat ti isa mo ang nagawid Siyempre Apay mo, Wun ata mairwar ko malaangan ti kwartak iti dayjay nga application. anya, Adda ti nakasarita kat ag-register kano inton lunes lakay. ay, kasi mo at na sino man dayta. Naa, apay akaasay. Una, ta ipasamot ken kwa na ti parikot mo. Masapul nga road nga dati may nga ag-register iti link ko tapno maka-withdraw ak lakay. Panunutom mamat ti pada mataaw. Naloko ka lang arudan. Aramidam mat iti pada mataaw. Asino matimayat amaluging ay. Mapanak iti ayan ni Nana Leticia itatatang. Apay ijay, Mapan ko bayadan ti utang ko iti istor na. pakibayad mo tuman ti 20 pesos nga uday. Dayjay laang ti utang yo tatang. Wine, pakibayad mo pa'y laang tapno malpasan. Tapno pautangan nakmanan no awan kwartak. Ungayam nana, inayon mo ti 20 pesos nga udi ni tatang. Sige. Kat agyaman aklaunay tutse. Awan anyaman na nana. Utang mi dayta, iso arumbang laang abayadan me. Adamot laangan pagpuunak. Makaregister ako iti trabaho nga ibagbaga ni kate. Ha? Anya ti kunayo nana? Ag-register ak iti trabaho nga ibagbaga ni kate kunak. Masapul ka no ngamin ti 2,000 apuunan. Ngam agsubli ka numat adagos, tanalakalaang ti maaramid, kan nalakalaang ama i-withdraw. Ay nawaw, ululbudan na kayo dayjay akasinsin ko nana. Ha? Sigon itigayim ko ang nakapadas itikas di ang trabaho, kat narigat ka no. Masapul nga adda ti maimbita tapno maka-withdraw. Aya, Nalugi ka no tigayim ko nana. Adda siguro dagiti naka-withdraw, nguman Saan nga amin kat mapagasatan? No da tayo amamirmiraot kat narigat ti maiskam nana. Adda ako, Nana Leticia. Ag-register kayon. ay saan gaya man? Ah, anya?
Jakon ituloy ti ag-register, kate. Ay nawaw. Saan ang mabalinti kastaan, nana? Saan ka di ang nagsaritaan tayon dayta? Wan, ngam no siyak amarigrigat. Jak lakit di kayat ti malugay. Ti ko na ni Tutse kat narigatan ka no ti gayam na anak withdraw iti daytang application. No kasta. Dayjay manan atot si tinang dadaal iti plano? Talaga mo dayjay akasinsin ko ah. No panunutan ana imbag, asino mat ngay ngamin ti kayat na ti malugay. Ammom si ka, Tutsay. Talaga kontrabida ka. Ay nawaw, anya man ang ti pagpupudutan ti ulom kasinsin. Wala ta dinadaal na kinanaliti siya. Ah, dayta ti makagapo. Kasinsin ka pa'y mga raw. Ti kanyak laeng, di ka agulbud para laeng iti kwarta. Kaasimot jay bakit alukluk kunyo. No di mo kaya ti ag-member. Di mo dadaalan ti trabaho amang bibiyag kanyak. Saan ko adadaalan ti trabaho yo kasinsin? Ti kanyak laeng, ibagayo ti pudno kadagiti imbitaan nyo. Na Sobra kan inuulbud mo't ngamin ti istoryayo. Tapno laeng ag-register ti padayo a tao. Di kay maasyan kadagiti mailawan kapo kada kayaw. ang mga no kasapulan nyo ti trabaho na nanilay. Nay, anya at trabaho ngay. Online job nana. Ay nawaw, anya at trabaho dayta. Dahito yung application nana. Agbuy-buya kayo laang. Dakkel ti mai-withdraw yo dito, ino ag-register kayo nana. Iso ti paggap-gapuan ti kwartak. Ay, nakaregister akong dita. Ngam saan mo't apod no analakalaang tagsweldo dita. Amangan mo ngamin no sadot kayo. Noo mo na awithdraw, nalakalaang. Ngam no may kadwa ay awanan. Agparigatan, masapul nga adda ti maimbitam. Ha? Day ti pudnaw, iso ada kayaw. No agimbita kayo kat jay pudno ti bagayaw. Saan kat atay inuulbawd? O, na yan da dya akatay. Apay ni Katay, marinilay. Ipili na kitin nga registerak iti online at trabaho nga idi dyayan na. Dayta ka day, jay bagbaga na ang mabayadan, maray. Wun maray. Ay nawaw, imay mutlaang dito istor ko, idi napalabas abulan, maray. Naimbaglangan taadda nito't si anang ibaga kanya. Saan apod naw ti bagbagada na lakalaang ti agswil daw. No damaw, okay lang. Ngam no dakkelin ti puunam, ha? Agparigat dan nga agwidraw. Hay, una yan ti tattao ita. Tila mapampanunot da apagkwartaan. Wun nga rod maray. No kakasta ngamin nga online kat ibagada adakkel ti maswil daw. Imposible da ita. All-budan da kalaang tapno ag-register ka kat makakumisundakan ka. Adaman sa lutsudakan ka, Russell. Anya na ita, tatagado? Pudno ka day, adakal ti masusweldo ni bakat mau, iti online na trabaho na. No ti online application ti dakdakamatan nyo, agparparikot ni bakat ko ita, tata. Ay nawaw, apay mait. Una, tamasapol nga damay sa ama imbitana, sakbay ama error na ti kwartana. Ti kunanakan tot si ide, kat dakal ka no ti masusweldo na. Na minsan lang nga naka-withdraw tata. Diyadado mga ibagbaga na, inuulbud laang. Imbaga na lang nga nalaka, tapno adda ma-recruit na. Anya! Day tatipod no tata. No daddo mga min, kat saan da nga ibaga tipod no, may papan ka na nga online application, kas kada online job. Agulbud da. Ibaga da amayat, nga oresan mo, tapno lang ag-register ka. Ay nawaw, saan mat kat di nga amin, kat scam? Ngam kaaduan ita, tata. Isa masapol nga aganad tayo. Ay na, naimbaglaangan ta saan ta nag-member. Wun nga rod nana, pudno gayam tinaibaga tigayim ko. Ay, talaga mo ti tattao ita. Aramiden da amin. Agulbod kan lukwan da ti pada da atao tapno laang ada kwartada. Wun nga rod, tugod to bitro ngamin nana. Dakkel unay ti kwarta asusweldon da kanong. Naimbag kumamot ano dagita nag-member kat saan da nga agul-ulbawd. Siyempre, agulbud damot tin atap no adda maimbitada nana.
Saan matkit di nga amin kat iskam, ngam adalat na. Ibagada amayat daytoy uray sa andamot asiguradong. Hay, wan nga rod Isu amasapol nga ganat tayo. Saan tayo nga agpaluko kadakwada? Saan man anasaya at ti ugali nga agululbod kasi? Ay nawaw, kasangsangpot ko laang ngam kastamot ng ti ipasungad mo. Apay ka di aya? Apay nga ibagbagam kano analaka ti ag-withdraw. Kandakkel ti sweldo iti dadyang application. Unay kan, Russell. Common sense mo Common sense. Naragsak ka kaday no ti kwarta agas gastusam kat naggapo iti pananglukom iti pada matao. Diskarte nga rod day jay tapno ag-member damot. Ay awan mon kasi. Agar aramid ka lang iti pagbasbasulam. Kaasi mo dagiti may sagmak gapo iti kinaulbud mo. Agring-rigat na lang arod. Lukwam pa lang. Ulbudang pala ida. Di ka makarik na iti konsensya ya. Adamot ng kadakwada ano ag-member da. Wen, adda kadakwada. Ngam sakbay nga imbita ida. Ibagam ti pudno. Di mo ibaga adakkel ti masweldo da no saan mo't gayam. Makabasbasol ka lang. Oh, apay kasta ti kawas mo. Adda interview? Wan, agaplayak latan. Kasta Alanganan mo laangan ang maiwidrok ti kwartak iti dayeng application. Agraman po unak, awanan, saan mo't ang nagsubli. Tinapatag kat awan na lokom. Awan na imbitam. Kasi damot ano may lawan dagapukin ka. Sa bagay mo't kit di Bidrot ko mo dayjay ta nagpaluko Gaputa naka-withdraw iti naminsan kat impagarup kon amayat dayjay at trabaho. Pagadalam daytan anapasamakin ka bakit? No legal at trabaho. Awan tinalaka. Wan, agpakadaak nga rudan. Adapay interview ita. Ituloy tanto laangan ti agsarita inton malaw. Okay. Agan anad ka mahit bakit? Kita ma, tama nga naadamanan ijaya da nga isi ni ijay kat patyem manan. Saanan lakay? Nagadala kung tinapasamak kanya. Ay, nawaw! Liklikan tayo kumati mangloko kan agulbod tapno maadaan tayo laang iti kwarta. No kayat tayo ti agprogreso, aramidin tayo kumababaan iti nasayaat kan legal awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat ar-aramida man ang Melinda. Ay nawaw, kas makita met, madama nga isagsaganak dagiti masetas nga order da kanya. Tulungan kan manang. Ay nasaanen. Kabaalak met kit di dayto, yading ko. Tulungan kan tapno nabibiit amalpas. Ay na amok at damanan ka sa pulam, isong ay may ka dito'y balay. Ibagak to inton madamdama manang. Tulungan ka pa'y. Ay na ibagam kit din, no anya day tatap no amok. Ko, adamanin bayadan mi ijay pagadalan manang. Ay nawaw, manan. Sa anak ama ka-exam no saan ama bayadan dayjay. Amo yung mo't private school ti pagad-adalak. Awan pa'y kwartak ita. Mauray mo ka din no bilang laang. Masapul nga agdiskitarak pa'y ading ko. O sige, orayak manang. Numabalin, ita kumamot lang ang alawas.
Nagsweldo kayo ka din, lakay. Minton bigat pa'y bakain. Ape ka di. Mabalin, apabuludan nakpailaang. Ay nawaw. An-anuam ti kwarta. Pagbayad ko man ni Christy, di pagadalan da. Sige. Ited mo pa'y lang kinkuha na ti sweldok. Uray di kagudwala ang alakay. Adapay matkit din na paglakwak iti masetas. Iso ti inayon ko, tapno makumpleto, ti kasapulan na. Kumusta ka numot ti panagadal na? Dayta ti jak sinaludsod, ang saysayaadan namat siguro Ammo namat ang nagbanugak ti kwarta agas gastusan na. Sa pa'y private school ti pagat-adalan na. Kapilitan ata isumat nga minta ayan ti kurso akayat na lakay. Sa dino man ti papanam, Kristi kaanakan. Iti ayan ti gayam ko, Auntie Helen. Ay nawaw, day taag palpaliwawang samot tin into naram. Dakas ka di ti agenjoy, Auntie. Saan adakas ti aginjoy? Ngamno siyak ti sika, nasaysaya at tupakitang dan kakiday. Tapno saan ati kwarta ti kapsat mo tinamnamaam. Sipud mo say ti inayo, ni manang mon ti timakder nga inam. Amok dayta, saan kumat nga iliblibak dayta ka? Anya garot ti aramidam. Sumapul kamutin ay ti pakitang danam. Saan kat aday ta agpalpaliwawang ti paglaingam. Ay na, Auntie, di nakisuro ta amok tar aramida. Anya? Nasalaw ko ni Kristi akanakantay di sinto itay bakit? Kadwa na mat nagitiga-gayam na. Wan ata kasta matibiyag akayat na. Ti agpalpaliwawang. Agis-eskwila ka di pailaang dayjay, wano? Wan mat, papaiskwilaan ni manang na. Apay ngamin asaan mo't amakitang dan. Amo pa'y manmot iti dayja akaanakan ta. Gaputa ada ni manang na, kat kastamot tan ti aramiden na. Day tamang namnamalaang ti ammo na. Naimbag tawan pa ti anak daydwa. Naku nampay lakay. Numaadaan da iti anak, saan to ang masangon ni Melinda ti agtrabaho. Alang ti kwarta pagbayad ko, manang. Agtugaw ka pa'y, tada pagsaritaan ta. Ay nawaw, anyat pagsaritaan ta, manang. Sa dino tinapnapanam idi Sabado. Ha? Anya di nangag ko, nag-outing kayo manan, kadagiti gagayam mo? Wan, manang. Nagauting kami nga ron. At damat gayam kwartam. Apay ngay, asan nga iso ti pagbayad mo iti pagadalan? Ni manang met. Awan ti nagastos ko, tain libre naklaang tigayim ko. Ay, saan man asyak ti ulbudam si ka, Kristi? Na, pudno ti bagbagak, manang. No asino met day tang agpulpulong kada kayo Naimbag kumamot no pudno ti dandanon na. Incomplete mo nga rod. Alaam ti kwarta a pagbayad mo iti pagadalan. Siguraduam laang ang makaturpos kay ti kolehyaw. Anya ti kunam, Beshi? Inungtan na ka ni manang mo? Wan, kasta unay ti unget na kanyak itay. Adda na gidanon anagauting tayo iti Sabado. Ay nawaw, asino nga ta? Day tati jak mo. Awan mo't imbaga ni manang. Basta nagunget laang kanyak Ngam di balin agano sakpay laang ita. Agpamarangak anasingpet, takasapulak pa'y titulong na. Ay wan numasapol a makiplastikan ka, aramidem. Nako nampay, friend. Bumalasak to, numalpas ko ti kolehyo. Mayat ti diskartim Siyempre numasapol nga agin si singpet da tao, aramida. Kaya't ko ti makaadal, tapno addan tumat ipanakkel ko kankwana. Saan nakaadal day Jake? Si kabat gaya Melinda kanakan, Adda ka din ni Auntie Helen, angkal. awan na antib. Ada na panan na. Apay ka di. Umay ko laang matkit di i-deliver ti masyetas nga order na, angkal. Binayadan na ka di. Wan, angkal. Fully paid. Iswada kayo pa'y laang ti mangi receive, wan. Mudko nga rodan na kong. Ado ti sideline mo Wan tauray awan pa'y anak mi kanitinaw, at damot ti kabsat ko, apapaadalag. Sa bagay, nung makaturpos ni Kriste, dakkel tumat katulungam. Wan angkal. Nang runa pa'y kat sa anak mo't anakaadal. Isunto ti mangitakdar iti pamilyami no makaadal. Hawanin makunak na kong. Talaga responsable ka akapsat.
Bagbagam lang ti kapsat mo. Tapno saan ati agpaliwawang taam mo na. Ayan ti masitas ko lakay. Ha? Anya masitas bakit? Ay nawaw, jay may indi liberty ka na kanta ah. Ay, wan! Aday jarwar, tilagat katangam mo't bakit? Wen atap no makatulong ak laang iti ka na kanta. Suportaran tati negosyo ni Belinda. Nagadumot ti sideline da di aka nakanta. Wen nga raw, ilako na mit amin, amabalin ama ilako. Kasta talaga no nagagat ti may sa tao. Nagasatlaw na ni Kriste, takasta ni Manang na. Ure na kaungungat, kat aramidin na mo't ti amin para iti kapsat na. Podno launay tanakunam lakay. Sapay la kumaata makarik namut daye a Kriste. Tulungan na kumamit ti bagina. Makitangdan tapno saan laang ati itid ni Manang na ti urayan na. Ay, adaman ng timabayadan, Beshi. Wen nga rod, nagadumot abay bayadan tayo. Kasano pa yan, dayta? Naimbagkan ka ang taada ni Manang mo. Ay nawaw, adda ni Manang ko, nga masapul mat nga agpamarangak. Amumot, nakaungungot kan istrikto launay dahi a babae. Wen ang adalata pagdawatam. Sa bagay Agano sa klaang iti do atawan. Do atawan laangan nga agpamarangak anasingpat iti matang na. Numalpas ko ti kolehiyo, isumat ti singirak. Ay, nawaw. Una, itangamin kat agul uli makaklaang no adda ibagbagana. Singirak to numalpas ko ti kolehiyo. Kasanulaangan, numaamuan na ti maipapan iti dayta a planom. Ay na friend, di na maamuan no agulimag ka. Ay, unay kan, Beshi. Apay ko mga agpulong akan kwa na ngay. Uray siyak mat ano kasta ti kapsat ko. Talagang agin sising putak mat. Ay nawaw, anya ti kukwaam dito'y sentro si Ka Kriste. Ay, kuha manang, si kamat gayam. Asino dagiti kakadwam Apay a pinanawan da ka, idi nasitgan kayo? Dagiti gagayim ko manang. Mabaindalaan kan ka, iso apim manaw da. Ay nawaw, apay mat akasta? Di mat imbagak keng ka, makitangdan ka no awan ti klasem. Tapno adda na yunak, no kasta nga adda manen bayadan yo. Awan nga rod pakitang danak manang. Awan kunam, kat di kamot ngamin agsapul iti pagtrabahwam. Anya ti kayat mo? Trabaho ti umasidag keng ka? Di na kumamat sermonan amanang. Di nak ibabain. Asino ti maayatan iti kastangar aramidem ngay? Ipuspo nyo pa ilang ati sermon nyo kanyak manang. Ha, mapankan to ije balay inton malam, taag sarita ta iti nalapat, Kriste. Anyat imbaga ni Manang mo. Hey, makapaasar nga ro dahi Amelinda. Amo na nga ado ti lumablabas, sermonan nakpailaang mo. No anya nga minti aramiden na dito'y sentro Day tanga ro. Nakabutbutang gayam ni Manang mo anya. Wala, iso akagurgurak launay day jay. Maawatan kan ita. Mapanak pa'y ijay balay da inton madamdama. Sigurado a sermonan nakmanin, uray adda ni Manong Tino. Ay nawaw, saanan aparikot day takang ka. Di mat nalaing ka nga agpamarang. Ay wala, agin sisingputak lang ita. No makaturpusa, awan matan bibiyang ko iti day jay a tao. Ne, alam samot ka apam. Maasarak nga rod iti nadamag ko lakay. Ay nawaw, anyat na damag mo. Wan taagin sisingpet kanulaang ni Kristi kanyak. Ngam no makaadal, awan kanun tumet tan ti bibiyang na kanyak. Anya, asino mo't tinangidanon di kastaken ka? Saanan anapatag no asino tinangidanon kanyak? Unay mo't ti kasta pa nagsasaw ti kapsat mo? Hagin sisingpet laang gayam ti loko, tada kasapulan na kanyak. Anya nga rodon ti plano mita, kasano ti panagadal na? Ha, makamumatan Di na namnamaan agas tumusakpay ti panagadal na. Nakabutbutang timang paadal iti kabsat akasta ti kapanunutan na. Una,
Ang mga numakaturupos kat ibadag na kamatan. Hay, day tangarod kat. Narigatan. Sapay awan nalpas ko. Iso lang arudan ti mabagbagaan takamali ti aramid na. Naturad pa'y laang ngagsasao iti kasta. Awan pa'y naragpat na ng kastamatan. Nakalaslastog. Isu ahuston. Agpin natangkan kamilatan. Ustumat lang nga, tapno awan paggastusak. Itian niya agapungay nga agbanbanogak ken kuana. No imay ka dito'y balay, takayat mo ti agpatulong kanyak, wano adamanan ti bayadan yu di pagadalan, di mo namnamaan nga ikang kapay, Kriste. Anya? Ti kunam ka de, kat jak maamuan ti may papan iti planom, ah? Ni, anya a plano manang? Amok ano makaadal ka, kat lumastog kan. Anya? Di kan agin didiam mo, taamok ti planom. Sino mat nga iti? Di mon saludsudan, no asino ti nangidanon kanyak. Ti kayat ko amaamuan ita, kat nuapay akasta ka. Nasakit tinakam mo kanyak, takanayon ka abagbagaan, kadag iti bidot mo, kasta ka de? Manang... Naimbaglangan tada nang idanon kanyak. Diyak laim pagarup, ape kimat gayam ti kinasingpot ngay pakpakitam kanyak, akabsat mo. Manang, saan kumamot akasta? No kayat mo ti makaadal, agtrabaho kamat, awanan tinamnamaam atulong, manipod kanyak. Di ka matan simsimrak, Beshi. Apa yan? Saan kun nga ituloy ti panagadal ko, Beshi? Ay nawaw. Itian niya aga po? Awanan. Saan na kun atulungan ti kapsat ko? Ne, apay kanumot ngay. Tada nang idanon nga agpampamarangak lang. Anya? Amo na matanda iti dakis ngayon sa usawang ko may papankan kwa na. No asino nga tamot ati awanan bain anang idanon kan kwa na. Ay, saan asyak day ta, Beshi? Ang mga nudag iti dumaan ang istorya ama. Makapasar. Saanan amatungpal ti arapaap ko ang makaturpos iti kolehyo. Jakmut ka ba ilan apagadalan ti bagi? Hunakman no agad adal ni Kriste. Diyak amo ante. Ay nawaw, apay adi mo amaw kat kapsat mo mo dayjay. Insardeng kon timang paadal ken kuana ante. Iso mo lagayam nakitak iti may sa restaurant ije sintraw. Nasayaat mo't ata na panunot na ti agtrabaho. Agam apay adi mo tulungan ti kapsat mo ngay. Hay na, nakabutbutang timang paadal iti kabsat akas ti galad na ante. Iti kasdi apa nagsasauna kat amuklatan nga ibaddak nakto inton makaturpos iti kolehyo. Anya? Dayta ti pudno ante. Nangag ko ti voice record idi imbaga na apam maranglaang ti kinasingpet nga ipakpakita na kanyak. Peke ti kinasingpet na kanyak, Auntie Helen. Sigurado ka kadeng, iti desisyon mo bakit? Di mong tulungan ti kabsat mo. Saanan lakay, jay ko nakngarudan, nakabutbutang ti kabsat ko no makaadal day jay. Sigurado alumastog pay. Sayang mo't ti mano ataw na tinulungam. Di bali latan nalpasan. Pagyamanak latan, tanaamwak ti kas ti aplano na. Jaklaim pagarup asa iro mat gayam ti kabsat atultulungak. Agnakamat siguro, ngawan ka mang tulong kenkwana bakit? Hay, adamatan kenkwana day talakay. Awanan bibiyang ko iti dayjay a tao. Saan mo't gaya man nga sa eskwela ni Kriste? Helen, bakit? Nagikat, tanauman ni Manang na. Nakasaritak ni kaanakan Melinda, idi napalabas nga aldaw. Kat nakabutbutang titumulong, ta ang mga no ibadek nakto kuna nakiden. Noon nga mo't ngamintin sa usawang ni Kriste, Basol na putla ang saan atulungan ni Manang na. Narigat tumot ang mabagbagaan. Naimbag kumano saan akas jay ti panagsasauna. Sayang, tinarugyan na. Awanan maaramidan na, ta saanan akayat ni Manang na apagadalan. Dito'y magayam ti pagtrab-trabahwam, Kriste kaanakan. Wananti. Awanan planaw nga aginrolmanan. Awanan, anti. No apay mo nga men, akas jay ti panagsasaom iti kapsat mo amang tultulong keng ka. Uray agbabawi Saan mo tan ang maisubli tinapalabas? Ta siyempre, mabutang matan ni Manang mo.
Nang runa kat saan anak kaadal dayjay. Amok day ta, auntie. Mabuteng ni manag mo ta ang mga numakaturpos ka kat ibadek mo ti kapsat mo ang nagsakripisyo tapno makaturpos ka. Anyat maaramidak nga, kat nalpas magtan, auntie. Kayat ko ti agadal, awanan. Nalastog ka nga men, iso aday ta. Nauma ni manang mo. Awanan Ano siya maun ti makitang tangdan. Anya ngay nga raw. Ay, nawaw! Respetuam ti tao nga agsaksakripisyo tapno maragpat mo dagiti arapaap mo. Di ka agbalin analastog, tapno saan da madismaya amang tulong ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.